Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan, nakadisplay iti lamisaan. Kat dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapankadakwada ni Belinda, idi agayan ayat dapay laeng. Iti panagsublimat ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo, amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas pauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kasta, mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot la ang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasayaat mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak. Ay, ipasyar mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa, kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasayaat mo't no kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang. Gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw, awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang babae ti ay ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na nakadisplay ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman, saan ka kadi anadaan iti boyfriend kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanyak, jak idaing kaskaso. Gapu ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayatem, Mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapu, no apay anak ki asawa. Isumot lagayam at dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaadalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya bakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan paraginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica.
Wen papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring impong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen papa, agyamanak manan kada kayo. Gapo taim bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numangnam na maklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapaap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman narsuro akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon dito'y, ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kun ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginanan, no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gaputa manugot ka, dito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isong awan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panagiskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay? Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina? Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanyak. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de? Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamutlaang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka amabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti suldok man ang Belinda. Iyawat kulangan kan ka tapno ta paggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan alas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldom ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na ijay. Nangruna na giti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang, padasag ti mapaniti ayanda. Kat sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilyam. Nakasubli ka mo't gaya man sani. Kumusta ngay ni bakat mo? Nasaya at ba't nana? Kasi tiyapo,
saan mo't unay ang narigatan iti panagpasngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbok ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak na. No kayat yu, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Diyay syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y makawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kin din asaan? No kabaalan ng iti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di akunam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamselia. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nagduit allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan intun sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabanog ti agpalingke. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga binadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingke. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kunak kami no adda papanam ita, iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Manang, agpakada kumakan ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kadakwada. Ket sapay ko mahal. May kandak iti gundaway amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Provincia, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taadda ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbag laangan. Taimpa ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kung naktumat ngamin, akabaalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak,
Makasarkak dun iti high school. Katuan ininutan matungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursoro. Akas kada mami, kan Tito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami mutla adagos. Gaputa saan mo't amabalin, amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas anapauluan, ladawan. Dito'y drama tayo, tini masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.